Ah, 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 shoo. Antes de ayer era. De ayer. ¿Allá cumpleaños? Ajá. Gracias. Y allá le hizo como una vaca. Una vaca a papi Julito y de todo. Fuimos a uno de Es raro que yo me invitó, pero yo estaba trabajando. ¿Cómo no me invitó? Papi Julito. Oye, que no. Pues que lo desbloqueó. Ahí. Ve que sí, bebé, que estaban llamando. Ve. Tú ves que están llamando. Déjalo, que Ariel se lo prestó. Y lo está llamando, se jodió. Ariel lo prestó.